Zapraszamy na film z Laosu. W tym odcinku rozpoczynamy kolejną przygodę z nowym krajem. Wyruszając z Tajlandii, przemieścimy się wolną łodzią po najbardziej znanej rzece w tym regionie Mekongu, udamy się do starej stolicy Laosu Luang Prabang, a następnie wykąpiemy się w kompleksie wodospadów Kuang Si. Już jesteśmy tutaj, nie wiem ile w sumie w zasadzie, ale zmieniło się trochę, bo z tego co czytaliśmy w internecie to miało być $30 za osobę, za wizę, a się okazuje, że przyjeżdżacie tutaj, w pierwszym okienku każą płacić 40 batów za osobę, najpierw za bez zdjęcia takie, 80. za jakieś takie administracyjne rzeczy. Wiza kosztuje $40, więc bardziej się teraz opłaca e-wizę kupić, która kosztuje 35, bo wcześniej W internecie jest podane, że wiza kosztuje 35, a wiza on arrival $30. Tak kantują w Laosie, więc już nie podoba nam się od początku. Ciekawe kiedy podnieśli tę cenę, bo No, ta tablica wygląda na dosyć starą, więc myślę, że dawno i po prostu w internecie nie ma informacji, nie wiem. Przekroczyliśmy granicę, jednak jeszcze kolejna słaba sytuacja. Nie mieliśmy $80, tylko mieliśmy 60. No i niestety resztę musieliśmy zapłacić w tajskich batach, a okazało się, że no nie kosztuje 700, tylko 900. A teraz ładujemy się na pakę i będziemy jechać. Trzymaj się i dawaj. I weź plecak tylko. Plecak. ja się przerznęłam w łeb jak standardowo. It's okay. No to jazda. O, na razie słaby początek. Słabo, no dużo wydaliśmy na to. No ale co zrobić? Moja wiza została wbita na stronę urzędową, jedną z dwóch, a na drugiej stronie jest pieczątka wjazdowa, więc moje strony urzędowe już są bezużyteczne. Ciekawe, no co są strony urzędowe. Nie wiem. Najgorsze jest to, że niestety przepłaciliśmy, bo mogliśmy taniej zapłacić za wizę, zapłacić online i nie musieliśmy płacić dolarami i mam nadzieję, że następna część Laosu będzie dużo lepsza niż przekraczanie granicy, bo czujemy się na razie oszukani i niedobrze. Bardzo często czujemy się okrukani i niedobrze. Jesteśmy coraz Biedniejsi. coraz biedniejsi, coraz mądrzejsi. Pani się przyjęła moim oburzeniem, gdzie byłem niezadowolony na Laos, gdzie trochę nas z tymi tajbatami oszukali, że płaciliśmy 900, a nie 700. A teraz wymieniamy thank you. And how to say thank you in Laos? Khop Jai. Khop Thai. Nie ma nam Jai. po normalnej stawce teraz pieniądze. Democratic or communist? Like a communist. Okay, like communist. Not communist. Okay. Not communist, but like. Like communist. Yeah. A to są ich ekipy. Who is this president? He was the prime minister. We Okay. don't have president because we are small country. Just prime minister. Okay, do you have king? No king. No, Now premier. we finished king. Mr. Kaison. He was like a national hero or something like that? Like that. Like that, okay. Bo tutaj waluta to jest kip laotański. Kip laotański. W ogóle Laos zamieszkują Laotańczycy i mówią w języku laotańskim. Kto by się spodziewał, ale jest strasznie zimno. Takie warunki jazdy w Laosie byłyby fajne, gdyby to był autostop. Ja słyszałem kurczaka? Nice. Dzisiaj będziemy 6 godzin płynąć łódką do miejscowości Pak coś tam, jakieś tam, Pak Beng. A następnie będziemy 7 godzin następnego dnia płynąć do miejscowości hello, do you need some help? A następnie będziemy do Luang Prabang płynąć 7 godzin. Jakby ktoś nie wiedział, tak właśnie wygląda flaga Laosu. Widzę, że w Laosie wracamy trochę do bułki i bardzo dużo jest pozycji właśnie z sandwichu. No dobra, to wsiadamy na łódkę. Nie wiem, która jest nasza łódka, ale wyglądają one w ten sposób. No, tak dosyć staro. Będziemy zaraz płynąć łódką, to jest nasza łódka 033. Tam jest niestety sporo ludzi, ale widzicie, zobaczcie jakie brudne są wybrzeża. Dosyć sporo tego jest. Taki pomościk, na którym się wchodzi. Ta łódka wydaje się dosyć bardziej przystosowana dla ludzi. A ta, no nie wiem, zobaczymy jak to wygląda. Ładny dzień przynajmniej, nie jest tak ciepło. Chyba zdjąć buty przed wejściem. No co ty gadasz, że będziemy na boso? Oh my god. Trzeba na boso iść, no nic, no jak się idzie przez takie błoto, to chyba trzeba tak zrobić.
No i zobaczcie, jak to wygląda. Trzeba uważać na belki, bo są wysokie dosyć. I mało miejsca dla mnie jest na przejście. O, może się przycisnę. Sorry guys, yeah. Każdy ma swoją łódkę, ale jak widzicie, to są przesuwne siedzenia. No niestety. 61,60. No to będzie niezła przygoda. Coś tak czuję. Siedzimy na wymontowanych siedzeniach z samochodu, które w żaden sposób nie są przymocowane do ziemi, więc wszystko się rusza. Nie ma w ogóle miejsca na nic i jest masa ludzi. Bagaże lądują w tamtym miejscu, zobaczcie jak to wygląda pod pokładem. Tu jest silnik naszej motorówki pięknej. Mamy okno nawet i tak to wygląda. Sorry, yeah. Thank you. Ale możecie najwyżej piwo kupić. Laotańskie. Kolejna super wyprawa. Tak, kolejne dobrze wydane Chyba- pieniądze. Wszyscy tutaj mają do rezerwacji hotel w tej samej miejscowości. Powiedzieli, popłyń łódką, będzie fajniej. Mekong jest to najdłuższa rzeka na Półwyspie Indochińskim. Źródła posiada w Chinach na wyżynie tybetańskiej, a następnie przepływa przez Laos, Kambodżę oraz Wietnam. Wyznacza również częściowo granicę między Laosem, Tajlandią oraz Mjanmą. Jak tam śpiechu? Jeszcze chyba zginiemy zaraz. No i dotarliśmy do hostelu. Tam mamy przystań, na której wysiedliśmy. I teraz idziemy. Jutro musimy się o 8:30 wstawić. Znaczy stawić, nie wstawić. Poszliśmy już na jedzenie. Słuchajcie, to są spring rollsy z nie bizona, bawoła. Właśnie, to chciałem powiedzieć. Z bawoła. Proszę bardzo, spróbuj. Jest trochę cosiku. To są nasi koledzy. Belg, Kanadyjczyk i Holenderka. Dobre? That's good. Zobaczymy jak smakuje babu curry po laotańsku. Według mnie taka trochę delikatniejsza wołowina, ale bardziej trochę gumowa. Bardzo dobra. Bardzo podobna do wołowiny generalnie. Nic strasznego. W ogóle jesteśmy w takiej wiosce, która chyba specjalnie została zbudowana pod tą przystań, gdzie ludzie bardzo często przychodzą. No i jest taka trochę tutaj bieda, mocna bieda. Patrzcie jaka pomocna dziewczynka. Zaczynamy drugi dzień naszej podróży do Luang Prabang. Tym razem zmieniliśmy trochę łódkę, jest trochę lepsza. Po prostu trzeba było wejść do łódki, która stała obecnie na przystani. No, mogliśmy sobie zająć miejsca wczoraj. Gramy właśnie karty na stole. To nasi znajomi z Holandii i z Belgii. Tak to wygląda teraz, dużo większa kulturka. Ludzie sobie patrzą, jak to wygląda. Pan kierowca. Pani ma tutaj taki barek. Możecie kupić piwo, tak się ceny pracują. Na różnych łódkach jest różnie. Ale jest taki barek, właśnie kawa jest przygotowywana. Będziemy szli naprzód, żeby ją wypić. Gdzie baja. Okazało się, słuchajcie, że na pokładzie statku mamy kurczaka. Według mnie to dzisiaj to jest zupełnie inny wymiar podróży. Podróżowaliśmy, a raczej dalej podróżujemy łódką, która jest naprawdę dobra. Są znakomici ludzie. Zupełnie inna sytuacja niż wczoraj. Wczoraj też chyba byliśmy nieco zmęczeni. Chyba bardzo. Nie spaliśmy w ogóle, bo gadaliśmy do 2:00 w nocy z Hindusami, których Byli bardzo spoko. poznaliśmy. Pozdrawiamy ich bardzo. Się zeszło, niestety nie spaliśmy za długo i później ta podróż tą łodzią, która była dużo gorsza od tej. Dlatego teraz polecamy bardzo. Wczoraj, po wczorajszym, jakbyście mnie zapytali, czy polecam płynąć łódką do Luang Prabang, nie. Ale teraz tak, jest świetnie.
Jesteśmy, dojechaliśmy, słuchajcie, to jest port w Luang Prabang. Możecie się nie spodziewać, bo my też się tego nie spodziewaliśmy, ale jest przepiękny zachód słońca, jest godzina 17 i jesteśmy. Tak wygląda Slow Boat Terminal, czyli mamy jeszcze trochę do dojechania do miasta. Wychodzicie z łódki i trafiacie do takiego tuk-tuka. Generalnie to jest tuk-tuk, ale wygląda jak ciężarówka. Widzicie taką ciężarówkę 40 tysięcy pompek za przejazd. Hola, señor. Ola. To jest kolega z Liechtensteinu. Ja, Liechtenstein. Trochę porąbany. Koleżanki z Holandii, Netherlands. First time I have met a person from Liechtenstein. Where are you from? Netherlands. Where, sorry? Germany, okay. Ich habe Abitur auf Deutsch, aber ich weiß nicht. At least you will be remembered by our viewers. Zameldowaliśmy się w hotelu i teraz jesteśmy na night markecie w Luang Prabang, z dawnej stolicy Laosu. Więcej na pewno o tym opowiemy w późniejszej części filmu. A teraz patrzymy, co mają dobrego do zaoferowania w kuchni laotańskiej. Bardzo nam smakowały pierwsze dania, więc myślę, że tutaj też nie będzie gorzej. Mam taką nadzieję. Słuchajcie, pierwszy kontakt z Laosem jest taki, że używają dzieci. Akurat jest para, nie chciałem pokazywać dzieci na wideo, ale jest taka sytuacja, gdzie używają dzieci do żebrania, do sprzedaży w miejscach turystycznych. To jest w ogóle tragedia. Akurat to jest bardzo słabe. Ogólne pierwsze jakieś tam wrażenie z Laosu jest całkiem dobre, oprócz tych dzieci. No bo to jest straszne, co? No jest, ja też tego bardzo nie lubię. No idziemy teraz do sklepu, tu jest sklep. Zobaczcie, jaki skarb narodowy można tutaj znaleźć w Laosie. To jest nasz hostel generalnie. No szału nie ma. A wychodzimy na zewnątrz, słuchajcie, i teraz widać, jak wygląda Laos, Luang Prabang. Zobaczcie, większość domów jest pokryta drewnem. W ogóle jest zrobiona z drewna. Słuchajcie, kurczaki. No nie ma tutaj zbyt super infrastruktury. Wszystko wygląda tak, jakby ukryte było w dżungli. Domy są delikatnie przyzdobione. Nie jest to zbyt duża mieścina. Z drugiej strony, jak widzicie, wygląda to tak samo. Całość jest pokryta takim eternitem, blachą, więc nie wygląda to najlepiej. I smogiem. Tak. O, i wszędzie jest słychać kurczaki. Właśnie w restauracji laotańskiej stwierdziliśmy, że sobie usiądziemy na śniadanie. Zaraz będziemy jechać, to jest nasza ekipa. To jest Michael, Zara i Roger, to jest Dominik. Jest Dominik, a tam Paulinka. Generalnie zobaczcie, jakie jest zanieczyszczenie wielkie na chmurach. Jest wielki smog, naprawdę to jest przerażające. Kawa laotańska jest zupełnie inna niż inne w regionie. Jest tak samo oczywiście kondensowanym mlekiem oraz z kawą. Pewnie ją zaparzają w jakiś tam sposób. Do you like it? I like it. Is this your first time with condensed my milk? first Do you like it? What about you? Wietnam jest lepsza. Okay. No, zdecydowanie tutaj mi najmniej smakuje. Przyszło kambodżańskie danie, jest to law. Trochę dostałem ryżu do tego, ale to jest kurczak, słuchajcie, z jakąś masą kolendry i trawy cytrynowej. Zobaczymy, czy to mi podejdzie. Jest to całkiem smaczne, nie ma tragedii. It's not that bad. Jedziemy właśnie na ten najsłynniejszy wodospad, który się tutaj znajduje przy Luang Prabang, ale chyba będziemy musieli wrócić trochę wcześniej niż planowaliśmy z Laosu, bo po prostu tego smogu tutaj nie da się wytrzymać. Oczy bolą, jakie dostało jakiegoś zakażenia, nie wiem. oczy bolą, kaszel, strasznie, to jest dramat po prostu z tym smogiem. No mamy nadzieję, że w innej części, tam jak dojedziemy do Vientiane, będzie trochę lepiej, ale tutaj w Luang Prabang to jest dramatycznie pod tym kątem. Planowaliśmy być 2 tygodnie, od 10 do 14 dni mniej więcej, ale nie wiem, czy tego nie skrócimy, bo nie dość, że nic nie widać, to czujemy się pod względem zdrowotnym też źle, więc to nie ma sensu. Już ściągam nosem. Myślę, że Laos na początku Luang Prabang nie podoba mi się. Mi też nie, ale myślę, że to właśnie kwestia trochę tego smogu, że bardzo kiepsko widać. Całkiem drogo jest też na mieście. Jest drogo, ale to też przez to, że tu jest mega dużo turystów. Od grudnia do kwietnia w tym regionie Azji trwa sezonowe spalanie upraw rolniczych, co z kolei powoduje tragiczną jakość powietrza zagrażającą życiu wielu ludzi w Laosie oraz Tajlandii. Każdego roku rolnicy spalają pozostałości plonów, ponieważ jest to najtańsza opcja przygotowania pól do przyszłego sadzenia. How did you enjoy your ride?
Very good. Really? Yeah, The but road the is pretty they crazy. suck. The worst motorcycle that we have traveled. When you go uphill, you are too heavy. Maybe I have to like burn some calories, maybe. But we are too heavy. We only ride like 40 km/h. Gościu, który wypożycza motor, mówi, że trzeba go zamykać na taki zatrzask, a ten gościu, który tutaj obsługuje ten cały parking, mówił coś takiego, że no kurde, nie trzeba tego zamykać, bo oni to będą przestawiać. I jeszcze raz jak powiedziałem, że to zrobię, powiedział jeszcze uniósł się bardziej, powiedział nie zamykaj. Miejmy nadzieję, że nic się nie wydarzy, no. Też mam taką nadzieję, a jeżeli tak, to mamy kolegę, który zapytał go, czy jeżeli coś się wydarzy, czy może go walnąć w mordę. Już mam wrażenie, że to będzie takie przereklamowane trochę, takie moje pierwsze żeby nie Tak to będzie dużo wygląda. ludzi i to nie będzie wcale fajne, no ale może będzie. Pojedziemy takim Melexem do ceny, którą zapłaciliśmy, czyli 60 000 kipów. Po drodze mieliśmy bardzo dużo spalonych lasów, bardzo dużo, wypalają to na potęgę. Myślę, że to jest główny powód zanieczyszczenia. Wodospady Guangxi to jedna z najbardziej znanych atrakcji Laosu. Składa się z kilku poziomów i tworzy niesamowity kompleks wypełniony turkusową wodą. No tak naprawdę to jest jedna wielka wioska turystyczna. Gdyby nie ten wodospad, to by tutaj nic nie istniało. Masę turystów, masę Chińczyków. Tak naprawdę, nie wiem czy widzieliście, ale Chiny z Laosem mają wielką kooperację, gdzie mają nawet bullet train, czyli ten bardzo szybki pociąg właśnie z Chin do Laosu, gdzie mogą sobie korzystać z różnych dobrodziejstw tego miejsca. Możecie iść główną drogą do waterfall, do wodospadu, albo wybrać walking trail. My wybraliśmy właśnie drogę do chodzenia, bo droga główna jest z betonu. Ile? 2 kilometry podobno. Wydaje się mały, a tam jest kolejny. Trochę się tu czuję jak w Chinach, bo jest taka masa Chińczyków. Nawet mają czepki. Wygląda na to, że można wyjechać do Chin za tańszą wizę. Po prostu wystarczy przyjechać do Laosu i będziecie mieli przed sobą taki widok. Pychają się naprawdę masakra. Jak w Chinach, nie? Gdzie się nie spojrzy, są Chińczycy, naprawdę. Jest niesamowite. Jest niesamowite. Trzeba tutaj grać chiński protokół, czyli się pchać przy wszystkich. Podobno Laos i Luang Prabang to jest najbardziej odwiedzane miasto w Laosie. I wszyscy turyści, prawdopodobnie 80% około procent są właśnie tutaj. Czyli de facto, jeżeli pójdzie się stąd do innych miast, to powinno być dużo lepiej. Ale chyba to jest najbardziej oblegane miejsce od dawna. No, nie ma tu nic szczególnego, na razie przynajmniej. Tylko taki wodospad. Jak pójdziecie na najwyższy szczyt tego wodospadu, to podobno jest lepiej. Dobra, zaczyna się coś naprawdę ładnego. Coś naprawdę ładnego, czyli oto ten wodospad. Jest masa Chińczyków, a z Chińczykami trzeba postępować tak jak oni ze wszystkim, czyli się wpychać. Naprawdę, true story, protip z Chin. Zobaczcie, ona trzyma liścia. Uhu! Trzymasz liścia, mało. Super. A co tam robią kolejni Chińczycy? Jeden pozuje, druga trzyma liścia także. To jest niesamowite. Pani, dlaczego pani trzyma tego liścia? Następnie pokonujemy drogę w dżungli. Idziemy na górę wodospadu. Po metalowych schodach. Zobaczcie, jak ta dżungla laotańska wygląda. No tutaj zaczyna być fajnie. Jakie piękne liście, kurde, jak z awatara. Jak tam się trzymasz, Kicia? Idziemy. Wysoko, nie? Słuchajcie, zawsze chcielibyście mieć taki domek na drzewie, co? Ale zobacz, jakie drzewo, jaki domek. Kto ma większy? Czemu? Nienawidzę Było fajnie. Tutaj już praktycznie nie ma turystów, no ewentualnie o taki. Ale ogólnie jest tu cisza, spokój, no i super. Jeszcze nie doszliśmy do głównego wodospadu, ale jak na razie jest sztos. Czyli nie dość, że Chińczycy
są wkurzający, to jeszcze mają słabą kondycję. Więc słuchajcie, no tutaj jest basen, do którego mniej więcej możecie przyjść. Nie ma nikogo tutaj, więc jest sztos. Tam dalej jest wodospad, do którego idziecie, ale to jest jedyny basen do kąpania się. Więc wygląda niesamowicie. Most to chyba nie przyszedł w kontroli jakości. Jak tutaj jest? Zimna trochę woda, ale już powoli jest cieplej, co? Jest trochę lepiej, ale jednak mimo wszystko jest zimna woda. Ale mało turystów, więc to jest plus. Super tu jest, no. Można się tu naprawdę zrelaksować. Spoko. Czasami dzieciaki też się bawią, jest jakaś huśtawka. Jest naprawdę niesamowicie. Tylko, że na górze, na ostatnim piętrze. Mamo, nie patrz! Jeżeli idziecie tą drogą, możecie wybrać drugą, która jest bardziej piaszczysta, nie ma schodów, więc trochę schodzi się inaczej. Jest to bardziej taka dżungla, droga w dżungli. Generalnie fajnie, ale kolega właśnie chodzi boso, a ja chodzę no, w klapeczkach, więc nie ma takiego super szału, jeżeli chodzicie bez przygotowanych butów dobrych, ale zobaczcie, jak ta droga wygląda. Jest niesamowicie. Michael! Yeah. It's really nice. Nie jest tak dziko, jak mogłoby się wydawać. Są poręcze. Niestety moje kapcie się ślizgają. Dziewczyny poszły schodami, więc my wybraliśmy tą drogę. Taki bardziej bliżej natury. Mam nadzieję, że nie skręcę kostki tfu. Dron niestety zaliczył spotkanie z drzewem, właśnie idziemy go odratować, zobaczymy. Mamy nadzieję, że dalej leży na drzewie i nie wpadnie do wody. No i dron został na drzewie, mamy nadzieję, że uda się go uratować. Jej, sukces! Słuchajcie, posiedzieliśmy trochę na górze i teraz zobaczcie, jak to wygląda bez turystów. Jest tu tak naprawdę cudownie. Albo przyjedziecie tu super rano, albo przyjedziecie tutaj super wieczorem, bo to jest zupełnie inny wymiar tego miejsca bez turystów. Tutaj nie ma nikogo. Jesteśmy tylko my. Jest niesamowicie. No i GoPro znowu teraz zniknęło, więc poszukiwania w wodzie i chyba się udało. Naprawdę, piękny to jest dzień. Chcieliśmy skoczyć z wodospadu, ale pamiętajcie, sprawdziliśmy najpierw podłoże. No niestety było kamieniste, nawet się cały nie zanurzyłem, więc stwierdziliśmy, że bezpieczeństwo to jest podstawa. Skoczymy sobie z tego miejsca przystosowanego do skoków. Pamiętajcie, bezpieczeństwo to podstawa, z głową, zawsze z głową. No niestety żeśmy troszeczkę się spóźnili do odjazdu autobusu.